Yes, we have to be independent. Yes, we have to work. Yes, we have to do something on our own. But no carry the family problem for your head when you get a husband for your life. Hello, my amazing, wonderful, better, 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 and again, better persons, and welcome back to Keeping It Real with the only real baby in this life, like nobody real reach Mua. How are you doing? Hope you guys are cool, strong, healthy, and bouncing in the Lord. As always, we tell Almighty God, thank you for another day wey e make me and you to see. So, guys, I'm back again, like I never left, on that beautiful screen. If that just make any sense, guys, just a quick one. Today own, I wan address ladies, married ladies to be precise, Nigeria, Africa ladies mainly. We all get one mindset whereby e no dey favour us. We have to unlearn and relearn that mentality, me inclusive. All right, I wan draw something come all our attention as a women. We know say being a female, like the fact you are born a female, mostly for Africa, Nigeria continent, e dey come with a lot of responsibility for our shoulder. You go see a family of five, six, seven, they get only one female child, the rest na male child. Now, you as a female child, you are expected to cook, to sweep, to run all the house chores for your brothers, because according to them, they dey groom you for your husband, so that when you go your husband house, you go know how to do all these basic things. You as a female, every month you must see your menstrual flow, and you know how e dey stressful to see your period, the hormone imbalance, the mood swing, the cramping, the pain, everything, just to see your menstrual flow. You as a female, you have to ovulate, guys. Another struggle, the breakout, the acne, the what have you, we dey go through, all to see our period and to ovulate. We as a female, they come groom us to a point of we don ripe to go our husband house. They come say, "My daughter, oh, you dey go now, oh. Sweep for your husband, oh. Cook his food, oh. Make am dey happy, oh. If you wan do morning, afternoon, night, open for am, oh. If you wan do all the styles, pussy style, tortoise style, rat style, cat style, dog style, cow style, lion style, all the style as possible, open, let am do, oh. Cook his food, oh. Make am happy, oh. If he offend you, no talk, oh. Keep quiet, oh. If he dey bully you, no talk, keep quiet, oh." Now, you as a female, you are still expected to get pregnant, even when you don't feel like getting pregnant that year, that time, you have to get pregnant. Go through all the pregnancy symptoms, the vomiting, the fainting, the dying, the waking, all manner of gbogbo ìṣe to get pregnant. Now, you as a female, you are still expected to push that baby out. Dem believe say C-section na abomination. You go push her out alone with the help of Jaji over Emmanuel Holy. Now, you as a female, you go breastfeed your child. Go through all the post-pregnancy matter, the depression, the pain, contraction, everything alone. You as a female, you have to nurture all your children. Make sure you go run all their school errand. Make sure you go cook, sweep, clean, everything for them. Now, you as a female, you are still expected to support your husband. Now, here I wan put my hand now. Support your husband. The man go dey front, we go dey back in supporting the man, because they are the head of the family. When a man come marry a woman, the elder go say, "Ah, son-in-law, abeg o, You dey carry dey go now o. Take good care of her o. Feed her o. Make she no hungry o. Abeg o." Him go say, "No problem, my in-laws." The only thing him get to do to take care of us while we do all the rest. Na here we take get am wrong now, so many of us as women. The only thing men dey do, take care of us, not the other way round. I dey come for somewhere. Since you have to rest, you have to take a break, you have to relax. Now, I dey ramble too much. Make I go straight down to the point. Inside last week, I come see this auntie. When I see her, I don tey I see her. Come dey talk. "Ah, auntie o, longest time. Na wow, I don tey o, aunties na, how life na?" They get five children. The way she be, she be like who barely brush her teeth in the morning. She dey so rough, so unkempt, all the breakout, the hair, everything just dey like who dey extremely stressful, and stress bucket don dey overflow. You can tell that she's extremely stressful. Na who barely get time to just take like 2 seconds nap for herself, na she be. We come dey talk about Europe lifestyle, everything, the struggle, no work. She dey work two job. She na private caregiver. She dey work for home. Like Monday till Friday, she go work for somewhere for one old woman. Saturday and Sunday, another place for another old woman. Meaning throughout all the week, she is working. I come ask her, "Your husband nko?" "He dey work for somewhere o, the work, you know na, the work no dey kind of strong, and the pay no dey that much na. I have to see struggle, work more, work more." Say she dey find night job now. Like, she dey work two job. Now she dey find night job because according to her, na we as women get the upper hand to get job fast. Okay. She dey work Monday till Friday, Saturday and Sunday. She dey find night job because according to her, their income is not big enough. The one the man dey earn join her own, e no dey enough. She dey find extra now. Couple now with the children, the cooking, everything. When I see her right there, we come greet, I come go house, I come dey think. I come dey think. I was thinking. I come go to the mood of thinking that period, that day. I come call my husband. We come sit down. We come get long conversation. I come tear my heart give the man. Why he have to man up and find first, second, third, fourth, fifth job if the need arise. Because by the time I go find work, I wan work, I wan work, support the home, support the home, I wan work, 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 work. But that day when I see that woman, something ring for my brain. Now, na here I want make we as women take clean. You are your husband helpmate. Our duty, our job na to inspire the man, push the man, encourage the man, support the man, uplift the man. No be your job to take the man position. The man remain the head of the family. If I dey communicate, yes, we have to be independent. Yes, we have to work. Yes, we have to do something on our own. But no carry the family problem for your head when you get a husband for your life. If you na single mom, I go dey hear, you get husband, able-bodied husband. Let him go out there and find first, second, third, fourth job if it means possible to help his family. No be your duty, woman. I have to unlearn and relearn that mindset. Say for Europe na women na dey get job pass. Na lie. Men, many of them dey fear to take that bold step. They dey fear to enter something new. But you as a woman, push am. My girlfriend for Milan, her husband dey work for one place for over 10 years. The same work, the same income, stagnant, feel so like that. One day she wake up, she vex because she dey work two job. She vex because she barely do her hair. She go go work in the morning, come back, rush, gidi, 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 gidi. She go go pick children for school, cook, gidi, gidi, go again, gidi. Like, it was just gidi, gidi, gidi life. One morning, she woke up with revolution, call the husband, say, "Honey, sweetie, darling, if you no go find another job, I go leave you. Or talk to your boss to increase your salary, or I go leave you." To threaten the man, to shake the man a little bit. For 10 years, this man just dey like this. To him, e dey okay with that work, with that pay, whereby the family needs dey rise every day, and the money dey rise, she dey carry am, she dey carry am, she dey carry am. I wan try find one job, two job, three job. No, don't do that, my sister. Don't do that. Push the man, because you know one thing, na him be the head of the family. So when she threaten the husband, ha, the man go work the next day. Tell your oga, "Oga, increase my money, or else wife go leave me. Increase am o, else wife go leave me." You know one thing? The boss say it's long overdue. He increase this man salary. I wish the wife no push the man go meet him boss, say, "Increase my money or I leave, look for another job." Dem for no increase his salary. Na she for go find third job now, join her own already stressful life. While the man dey for one place, stagnant, fix, doing, "I'm okay here." Women, push this man. No take the place of your husband. Let the man be the man. Let him be the husband while you be the helpmate of that man. Push him go out there. That day, I push my husband, "Honey, go and look for something better, bigger. Go! I can't take the place of you. You go out there and do it." And he see reason with me. My own life dey already stressful already. Go find one job, two job, three job, I no fit. He better go out there, find one, two, three job. While me, I go dey for house, make sure as e dey enter, e food dey ready, e food dey hot, the house dey well clean, dey okay, well comfortable. As e dey come, I go massage e feet, massage e back, make am feel okay for a long stressful day. Because if me go work four job, him go work, e come now, I come, I don tire, who wan come dey do the house chores, the children, everything? One person must stay behind for the children's sake. And that person is you, women, na we, na we. So let this men go out there. E no dey easy, I know. Make dem go out there and do the man duty. You go work, but work because say you dey work to make your own money, to make you feel good about yourself. Like you are not a liability to your husband. Don't carry family finance problem for your head when you get your husband for there. Don't do that. Secondly, we dey old pass men. Health issue is real. You go stress, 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 stress for years. Carry it for your head. One day you go break down. The man go dey young every day while you dey old every day. Imagine am. You no come do all the gidi, gidi, gidi. You come break down later. Don't do that. You must be alive for your children. Because sometimes, yeah, you dey work gidi, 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 gidi. But this men, while you dey do am, they no even know sef. To them, you like to work. Today you wan work, and you dey make these men dey lazy. Think about your health. E dey extremely important. You have to look out for you. Get time to relax, to sleep, to do your hair, do your skincare, do your nails, watch movie, drink red wine. Don't say, "Ah, today is my lazy day, I'm doing nothing." Yes, do it. Do it. Let the man go out there. Because we as women, we dey go through a lot of health issue pass this men. Come how we dey pass through a lot of stress. No accumulate too many stress for your body, all because you want to be a man. No, be the woman God has made you for. Now we go say we are multitasking, I can do all things. My dear, forget that thing, na lie. There are things you can do. Yeah, but you go do one, like childbearing, you go do one, na your calling. But you see that family income matter so, na lie o, no be your own o. Lalaye, let bros do that one, abeg. Now, women, you need to rest. Sis, rest. Calm down. Let your husband do the man duty while you do woman duty. Unless e get health challenge issue, unless e get disabled, exactly. But if e dey okay physically wella, why making him lazy? Why? No, why? That day I have to think about my life. I think I want to work, but I wan work to support. Him bring him own wey say big come, my small one come, push am dey go support. I be him helpmate. I no wan dey front. Lalaye, that title, I no need am. I dey back. Yes, dey push am dey go. Na im be our duty, women. Please, know this one and know peace. And lastly, before I round up, women, you divorce from your husband, the man hurt you, or you na single mother, the man hurt you. The only way to pay the man back na to seize the children from him. You no go see them. I go take care of them alone. I'm a strong woman. I must do it alone. I can do it alone. My sister, you go break down. You go break down. Trust me. Nowhere at all dem dey give trophy for the strongest woman. Wey say na she nice pass for children. Nowhere at all. Share am 50-50 or better still 60-40. You are the 40 o. Make e take the children sometimes. Unless e na abusive father, okay. Say na good man to the children. No do pepper eye, e dey pain, e dey hurt you. Say I go hold them alone. I'm a mother hen. And my children. Listen, na una two na do the work. Wey bring pikin come, you have to let him participate for the stress as well. Let them go to their father, and you take some time to chill, to relax, wind down, una wind out, wind down, unwind. Anyone, just take time for yourself. Hang out with your girls. Go out and meet new people. Go on a date. Don't say, the man hurt me, but I therefore, you know, I go hurt am back with children. Later time go come, those your children go wan see their father. You like it or not? Because if you no let them see their father, you go dey accumulate lot and lot of stress for your body, thereby passing that aggression now to your children. You are doing more harm than good. Because once you dey so bitter, so angry to your children, you dey anger, anger, anger constantly your children, eh? They go wan go see their father. They go wan leave you. All your pain, sacrifice, struggle, they no go see am. Children, they are selfish in nature. So let the man collect your own part too. No do say, "I be super woman, I be strong woman." Don't do that. Let him take children sometimes, two times in a week, three times in a week. Make dem go. You get time to rest. My sister, you need to rest. You need to rest. The only way to heal from betrayal, from heartbreak, is to forgive and move on. Don't be miserable, stuck your life around your children. No, life need to go on. So in all, sis, make we try rest. Let men be men and let we be the women. Okay? Don't take a place of a man whereby the man still dey exist. Alright? Okay. So guys, so with this we come to the end of today's video. If you like am, please give me a fat thumbs up, like, share, subscribe. Na free of charge. And thank you for watching. Until I will see you on the next one. Remain blessed, and you know what? Peace. Bye bye. Ciao.